Hvernig veist hvað ég var að fatta? Kúreki er maður sem rekur kýr. Þess vegna heitir hann Kúreki. Kúreki. Já. Ég hef aldrei pælt í þessu. Mér líður eins og hálfvita. Oddi, hvað með 11 stafað sem byrja á M og 6 stafiðin S? Vissið þú að manneskjur hafa lent á tunglinu? Já, en vissið þú að það margir sem halda að það hafi aldrei gerst? En vissið þú þá líka að ostur mjólkurvara? Já, allir sem eldri en 6 að ætti að vita það. Ég var bara að lesa þetta á netinu, ég vissi það ekki. Hvað þetta? Þetta? Þetta Sebastian? Hvers konar kveikindi það? Óttu, þú hefur átt Sebastian sem varst átt að... Hvað, manstu ekki eftir honum? Jú, Sebastian, ég man alveg eftir honum. Nei. Þriðja föðurstafiðin N. Manni, munni, minni, í. Minni sleipu. Nei, passa ekki. Eru hænur dýr? Ha? Svaraðu bara spurningunni. Já, síðast þegar ég vissi. En núðlur? Hvað með núðlur? Eru núðlur dýr? Svaraðu mér bara. Oddi, hvað átti það ekki? Reykja, hvað er það? Oddi, er ekki allir lagi? Ég veit ekki hvað ég gera, hvað á ég gera, Lárus? Lárus? Hver er Lárus? Manstu ekki hvað ég heiti? Segðu mér bara hvað það, Oddi. Hver er Oddi? Ég man ekki hvað ég heiti. Minnisleysi. Hvað er þetta? Alltaf svo hjálpsamt. Hvað er þetta?